¿Qué tal? En esta ocasión vamos a ver por qué tu microondas echa chispazos y truena muy feo. ¿Qué tal? Aquí tenemos ya el microondas. Vamos a prenderlo para que veas cuál es la falla. Ahí podemos ver que echa chispazos y truena muy feo. Entonces ahora lo que vamos a hacer es que le vamos a quitar este cartón que tiene aquí al lado derecho. Como lo pueden ver, está ya todo quemado, ya está muy maltratado. Ya tiene mucho tiempo en uso. Entonces lo que vamos a hacer es que lo vamos a reemplazar por uno nuevo. Aquí tenemos ya el nuevo. Nada más que varían un poco las medidas. Le vamos a tener que cortar un pedacito para que quede bien. Como es un tipo cartón, con las tijeras sí se puede cortar bien, sí se recorta bien. Lo medimos a ver cómo quedó. Sí, parece que ya ahí entra. Del otro lado no entra, entonces vamos a tener que recortar otro pedacito. Ya que le recortamos de los dos lados, esta reparación es muy sencilla y muy rápida. Le faltaba otro poquito. Ya le quitamos el pedacito que le sobraba. Entonces ahora sí ya entra. Y ya, eso era todo el problema. Ahora vamos a checarle. Vean cómo está quemado el cartón. Por eso es que eso echa esas chispas. Ahora vamos a probar cómo quedó. Le metemos un vaso de agua. Le ponemos 1 minuto. Le ponemos 2 minutos. Lo sacamos y como pueden ver ya no tronó ni hizo nada. Y está calentando bien. Espero que les haya servido de algo. Suscríbanse.